Poila sob ke salam janai di ase, aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh Facial eKYC etu la opor te toh already banai na thakibo. Hoile bi tate kunba beneficiary khan nejania khan kunba ase, etu karne aro bi apni khan ke etu video banai di ase. Etu tu hoile first te apni khan ke screen te bi dikhai dina thakibo, Aadhaar Face RD koi kena. To Aadhaar Face RD etu first te download kuribo lage, Facial eKYC kuribo koile. Etu tu hoile PM Kisan laga koi ase. To PM Kisan laga Facial eKYC kuribo karne first te Play Store te jai kena Aadhaar Face RD etu download kuribo. Etu download kura piche te hi PM Kisan GOI etu download kuri kena tate process tu jabo. Etu karne first te koa nishina Aadhaar Face RD etu download kuri lobi koina apni khan ke etu koi di ase. Etu karne apni khan koa nishina Play Store te jai kena Aadhaar Face RD etu download kuri lobi de. Aadhaar Face RD etu laga apps tu hoile download kurina ase koile enekai rakhibi. Etu piche te next te tu hoile toh Play Store te PM Kisan GOI koina likhibi, ena likhina search kurise koile PM Kisan GOI koina interface ena dikhai dibo. To etu download kuribi. Moi toh already download kurina ase, etu karne etu download kuri dia toh open kuribo, ena kurina process jabo. Etu karne apni khan ke dikhai di ase. First te Aadhaar Face RD etu download kurina rakhibi phone te, aro etu piche te PM Kisan GOI etu la apps aro download kuribi. Etu piche te open kurina process jabo. Etu karne apni khan ke etu koi dia ase. Etia tu hoile PM Kisan GOI etu download kurina thaka tu hoile open kuribo. Etu open kura piche te same process ase, hoile bi koa nishina najania khan karne bana ase etu tu. To yate next koi kena interface ena dikhai dibo. To niche te next ase, etu option ke click kuri dibo. Aro next te tu hoile toh yate login koina ekta option ase, to login ke click kuri dibo. Login ke click kura piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile login type pabo. To login type tu hoile toh select kurina ekta option thakibo, etu ke click kuri dise koile state official nohoile external login etu khan sob yate pabo. Hoile bi yate beneficiary koina ase, to moikhan tu hoile beneficiary ase, etu karne beneficiary choose kuribo. Beneficiary choose kura piche te eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile duita option tu hoile ami khan dikhibo pari ase. First te tu hoile registration ID ase, second te tu hoile Aadhaar number ase. To registration number ase koile registration number niche te touch kuribo, aro registration number nai koile toh Aadhaar number tu hoile niche te touch kuribo. Ena kurina Facial eKYC login koina ekta option ase, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te aro next page tu eneka turn kurina ahi jabo, mane redirect kurina ahi jabo. Eneka ahishe koile tu yate tu consent form ase, "I agree to provide my Aadhaar" koina ase, to etu ke tick kuri dibo. Ena kurina scan face ke click kuribo. Mane scan face tu hoile age te apni khan ke koi dia Aadhaar Face RD etu download kurina rakha tate hi apni la face tu show kuribo. Kunba tu hoile etu download nokuri kena direct PM Kisan GOI etu process te jai thaka karne etu face tu show nokura ase. Etu karne apni khan ke koi ase ki age te apni khan ke koa app tu download kurina rakha tu hoile etia tu face tu dikhai dibo. Etu karne scan face etu option ke click kuri dibo. Sabi yate tu hoile age te koa etu app tu download kurina rakha karne etu face tu etia tu dikhibo pari ase, mane show kuribo pari ase. To yate red color pra circle kurina thakishe koile face not detected kurina olabo. Etu tu hoile apni bhal pra apni la face tu hoile capture nokura karne etu red color ola ase. Thik pra apni capture kurise koile toh tate green color pra olabo, etu bi apni khan ke dikhai dibo. Sabi yate tu hoile koa nishina apni laga face tu thik pra lobole kile parise koile toh ketia apni camera osor te apni laga face tu dikhabo, etu time te apni laga chukur tu blink kuribo, bon kuribo, khulibo, eneka blink kuribo, aro apni laga face tu eman osor te nokuribo lage, olop dur kurina khichibo, mane capture kuribo. Ena kurise koile apni laga face ke round kura circle tu hoile green hoi jabo, aro etu tu hoile automatically successfully koina green pra likhina dikhai dibo. Aro etu piche te next page tu khulibo. Next page tu hoile eneka dikhai dibo. Yate tu hoile dashboard ase, update mobile number ase, logout ase. To kunba la tu hoile MPIN suita number tu touch kuribi koina bi tate option tu pai jai. Etu time te MPIN khan tu nathali thakibi, nathalile bi hobo, aro thalibo koile bi eku nohoi. Aro tate MPIN toh hoile niju bhabna nishina number toh dhali dibo. Ena kurina tate next te jabo pare. Hoile bi kunba ke toh MPIN dhalibi koina ulai jai, aro kunba ke toh direct eneka interface dikhai dibo, dashboard, update mobile number, nohoile logout koina. Toh eneka ahi jaise koile dashboard ke click kuri dibo. Dashboard ke click kuri dise koile toh next page toh ena khulibo. Yate toh hoile dashboard laga niche te beneficiary name, date of birth, registration ID, mobile number, address, status toh hoile land seeding laga ase, Aadhaar seeding, bank account etu khan, aro niche te eKYC status, etu khan toh sob toh yate detail para show kuri dibo. Toh aro niche te beneficiary status koina ase, toh beneficiary status ke click kuri dise koile toh tate aro bi status toh dikhai dibo. Etu karne moi beneficiary status etu ke click kuri ase. Yate toh hoile beneficiary status ke click kuri dise koile toh number 1 hi pabo. Kun para login kurina saile bi number 1 hi pabo. Tate toh hoile starting laga installment ase. Toh number 1 paise koile 1 ke sabo, koa khan toh 1 ke sabo pare, hoile bi niju kuntu wala installment ke sabo mon jai etu sabo. Toh ekjon beneficiary laga toh 16 installment ke sabole mon jai koi ase, etu karne 16 etu choose kuri ase. Ena kurina get details etu ke click kuri dibo. 16 installment ke choose kuri kena get details ke click kuri dise koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile toh farmer name dikhai dibo, state dikhai dibo, district dikhai dibo, village dikhai dibo, aro sob yate detail ase, registration ID bi ase, PFMS etu laga sob detail ase, aro yate 16 installment etu khan dia sob toh yate detail para dikhibo pari ase, aro ketia credited kurise, ketia installment toh release kurise, etu date bi yate sapha para dikhibo pari ase. Etu karne apni khan kunba toh hoile photo toh noolai, mane photo khichibole noolai, tate PM Kisan GUI koina download kurina etu process te ja time te face khan khichibole, mane capture kuribole napai, etu ki hisab te ase na, eneka bi koi thake aro comments bi kori thake. Etu karne najane khan karne koi ase ki age laga video te, poila laga video te already screen te dikhai dina thakibo Aadhaar Face RD koina, etu download kuri lobi koina. Hoile bi etu nedekha khan koi thakibo pare, etu karne aji toh hoile apni khan ke Aadhaar Face RD etu download kuribo karne bi apni khan ke koi di ase. Etu first te download kuribi, aro etu piche te PM Kisan GUI etu download kurina etu process te jabi. Kunba toh thik thak video nasai kena koi thake, skip kuri dibo, eneka nohoile thik para nasai kena comments kuri thake aro huda baji bi kuri thake. Etu karne apni khan etu nishina process toh hoile step by step saise koile apni khan bujibo. Etu karne first to last tak sabi, ena saise koile apni khan tate sob toh ki process ase, ki method ase, etu khan sob toh detail para janibo koina najane khan karne aro apni khan ke etu video banai di ase. Aro etu Naga Tech channel ke kunba notun ase koile subscribe kuri dibi, aro like and share bi kuri dibi, aro apni khan ke notun update toh hodai loi ani di thakibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne imani, for more updates sai thakibi etu Naga Tech.